Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 12 leh 13 hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ve liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 12 leh 13 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Tawˇ oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ, naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ tanˇ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ ca henˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Christmas awˬ lawn bon hkawˇ htaꞈ maˇ yaw shiˍ htaˇ, awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'ai gaˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ cuˇ yiˍ htaꞈ ca henˇ la ve liꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ paˍ paˍ mawˇ hkaˆ lonˉ na nyi piˇ ve ceˇ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw naˆ tsuhˇ cuˇ yiˍ chi ca henˇ la ve le k'oˆ piˇ htaˇ, nawˬ pa nawˬ e laˬ peu laˇ leh laˇ. Maˇ heˆ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ henˇ gaˇ ve pa taw ca henˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te saˍ laꞈ chi k'oˆ piˇ ve, oˇ hk'e k'o henˇ paˍ jawˬ ma k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw hk'a lehˬ tawˇ a taꞈ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve mehˍ. စေ့စေ့စစ သေသေချာချာ hk'a dehꞈ g'a nyi ve. Peuˬ k'o naˆ tsuhˇ henˇ ve pa taw leh maˇ g'a chaꞈ. Chaꞈ puiˉ k'o naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ te maˇ g'a k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ na yuˬ tuˬ laˇ, na yuˬ ve yoˬ, te ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Eˬ, k'oˆ k'o heh nawˬ hui taˍ hkaˍ toˉ hkawehˆ teˇ pawˆ-e yehˇ ve kawˆ hkeh teˇ g'aˇ teˇ maˬ piˇ ve. Peuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Eˬ, nawˬ kaꞈ ngaˬ g'a hk'a peu-eˬ awˬ baˬ lo teh leh tzuhˇ ca piˇ kuiˬ yoˬ. Kawˆ hkeh k'awꞈ tzuhˇ piˇ kuiˬ ve, hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ. K'awꞈ yuˬ laˬ leh, saˍ laꞈ chi htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ, Eˬ, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi maˇ g'a chaꞈ puiˉ. Cheꞈ, kawˆ hkeh hk'awꞈ tuˬ keu piˇ ve yoˬ. Cheꞈ, k'oˆ leh k'awꞈ lehꞈ maˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ hui kaꞈ haˉ te k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ tuˬ keu leh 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 kuiˉ-e te ve ceˇ. Saˍ laꞈ chi k'ehˉ te leh g'uiˬ chehˇ ve, Yaꞈ sheh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'a leh k'oˆ piˇ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'a dehꞈ le hk'a dehꞈ nyi, စေ့စေ့စစ သေသေချာချာ hk'a dehꞈ nyi k'oˆ piˇ-a ve maˇ heˆ laˇ. Chaw nyi ngaˬ tuˬ keu ve awˬ laꞈ naw chi teˇ naw vaˬ, ngaˬ k'awꞈ lehꞈ ve awˬ chi teˇ naw vaˬ, nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ nyi ve k'oˆ piˇ ve ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw leh liꞈ maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve awˬ lawn yoˬ. G'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le dawˇ a nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi teˇ hkui aˬ htoꞈ ma awˬ yanˇ le. Christmas awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas awˬ yanˇ chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ te k'o, G'uiˬsha maˍ laˇ ve awˬ chi yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi ve htaꞈ k'awꞈ lehꞈ k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na maˍ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leh, ngaˬ hui lehˬ maˇ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve hk'aw lo awˬ bon maˇ g'a ve chaw hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17, 11 awˬ hk'aw lo Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ maˇ shuˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ laˇ k'o yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi hk'a leh fuiˍ g'a pehˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ hk'a leh hpeuꞈ nyi leh fuiˍ pehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Christmas awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ ve le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, hk'aˬ ve le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ laˇ-e ve ngaˬ hui te chehˇ ve, maˇ fuiˍ maˇ pehˍ g'a ve k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ hk'awꞈ le le gaˬ la tuˬ ve yoˬ Christmas k'oˆ ve chi. Chi pa taw Christmas season, Christmas ရာသီ ရောက်တော့မယ်။ Christmas awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ-e ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ ve chaw maˇ shiˍ ve chaw kaꞈ hk'a peu-eˬ shiˍ ve. Shaˍ teˇ shaˍ k'o ponˬ laˬ maˇ shuˍ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ ve g'aꞈ le tcuh hk'aw lo ca nyi-a kaꞈ le, Christmas gaˬ yoˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ hkiˇ shawˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ le, veuꞈ k'a teˇ hpaˍ, aˬ miˍ ha teˇ hpaˍ hk'a biˇ-e. Ngaˬ hui cawˇ taiˍ pawˇ lo ve teˇ shehˍ kaꞈ nyi nyi shiˍ le, awˬ ha lonˉ g'a taˍ leh suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te ve, hpu ca shi ca sha jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui shiˍ ve Christmas ရာသီ chi awˬ ဈေးရောင်းလို့ကောင်းတယ်, mawˇ hawˇ sha jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ vuiˬ jaˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ neˇ pa taw mawˇ vuiˬ jaˇ. Chi pa taw, tcuh hk'aw chehˇ ve siˍ peˍ ဈေးကောင်း teˇ hpaˍ kaꞈ tcuh kaˍ lehˉ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ mawˇ k'awꞈ hawˇ tcuh leh awˬ hkawꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'awˇ leh hpu g'aˇ hteꞈ ca ve awˬ yanˇ. Christmas ပျော်တယ်နော်, ပျော်မှာပေါ့, ဈေးရောင်းလို့ရတာလေ, mawˇ hawˇ sha jaˇ leh mawˇ hawˇ g'a jaˇ pa taw shu awˬ ပျော် ve, ngaˬ hui a ga heuˆ ပျော် chehˇ ve laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Christmas awˬ yanˇ chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw ပျော် ve le shiˍ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve lehˬ Christmas ရာသီ, Christmas ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ chaw moˍ chaw cuˇ kaꞈ le public holiday, Chaw moˍ chaw cuˇ kaꞈ le, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ ve maˇ k'oˆ, bon yaˇ maˇ k'oˆ, bon yaˇ maˇ heˆ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, Christmas holiday hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ awˬ hk'aw lo jehˇ ve, kanˉ awˬ hk'aw lo a hkaw-anˬ lawˬ ve, shaˉ naˆ kanˉ awˬ hk'aw lo jehˇ leh a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi miˇ yaˇ teˇ hpaˍ geh ha leh g'a k'awꞈ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Holiday hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon holiday k'oˆ ve aꞈ kehˉ holy day, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi tehꞈ ngaˬ hui shawˍ leh ngaˬ hui bon htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shawˉ pawˍ gu taˍ ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ pyawˬ jaˇ leh g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te Christmas decoration te ve awˬ hkiˇ shawˍ ve awˬ veˆ te ve k'aw jaw hk'oˆ kaꞈ chaw kaˬ lo kaꞈ, oˇ ponˬ laˬ htaˇ hk'e coˇ kaˬ lo hpeh chiˇ ve teˇ nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ awˬ caˆ hkeh lonˉ puiˍ li taˆ li hk'a biˇ te ve Christmas awˬ hkiˇ shawˍ ve, a goˍ na gehˉ pehˬ hpui hk'e le naˉ ponˬ laˬ htaˇ k'o le, chi beuꞈ teˇ oˇ hk'e maˇ te-o leh, hk'e ceh ceh maˇ nyi haˍ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ hkiˇ shawˍ ve te ve chi ve teˇ hpaˍ, Christmas awˬ hkiˇ shawˍ ve teˇ hpaˍ te ve December teˇ nyi taˍ loꞈ e leh g'aˇ hteꞈ bon yehˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'aw teˇ hpaˍ te ve, peuˬ ve na Christmas loꞈ la k'o carol, ha lehˬ ha k'a ve k'o hpeˇ li tehˇ li te liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve teˇ hpaˍ te ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ laiˉ moˍ laˬ ve te ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve, Christmas awˬ yanˇ gaˬ k'o Christmas caˇ tuˬ te caˇ ve, hkawꞈ shiˍ hkawꞈ shehˉ te caˇ ve, daꞈ paˆ te caˇ ve, cehˇ suh hteh meˇ te ve, awˬ chiˇ awˬ te caˇ ve, caˇ ve dawˬ ve pawehˇ teˇ hpaˍ te ve, ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ k'o Christmas awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a ve chi, Christmas card, greeting card, Merry Christmas and Happy New Year k'oˆ ve kaꞈ yehˬ awˬ ha ehˉ te ve, a ngeu hk'aw ve teˇ hpaˍ awˬ ha ehˉ te leh laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve chi, chi teˇ ceuˬ maˇ mawˬ law. Yaˇ ehˉ htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o peh jaˇ ce teˇ ceuˬ, Christmas card teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ te piˇ daꞈ ve k'o, Christmas laꞈ shawˍ k'oˆ k'o ca piˇ la ve, Christmas gaˬ la k'o a shaꞈ la Christmas laꞈ shawˍ k'oˆ ca piˇ la ve g'a haꞈ yuˬ chehˇ-oˬ ve naˉ, maˇ gaˬ shiˍ gaˬ le, aˉ nyi gaˬ suhˉ teˇ nyi gaˬ shu piˇ laˇ k'o g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve Christmas laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve. Awˬ k'o Christmas suhˆ cehˬ k'o nyi paˉ k'awꞈ te teh ve le, yehˬ teˇ hpaˍ k'o yaˇ ehˉ cawˬ k'o Christmas suhˆ cehˬ te teh ve, laꞈ shawˍ ehˉ teˇ hpaˍ hpeh chiˇ a ve teˇ hpaˍ, aˉ poꞈ lonˉ nyiˇ ehˍ uˉ tcuhˍ nyiˇ ehˍ pa tcuh lonˉ hpuˇ ehˍ te leh Santa Claus awˬ ha teˇ hpaˍ te ve teˇ hpaˍ k'o, cawˬ ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'aw mawˬ chehˇ ve yaꞈ nyi ve Christmas ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ yoˬ. Awˬ hoꞈ awˬ ha chi teˇ hpaˍ chi Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ liꞈ leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve feu k'ai ve liꞈ teˇ hpaˍ leh hpu piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ a g'aw nyi. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ bvuhꞈ a mawˬ le, hk'aˬ ve teˇ lawn chi hk'aˬ hk'aw lo k'oˆ a mawˬ le. Teˇ kaˬ kaꞈ maˇ bvuhꞈ leh teˇ kaˬ kaꞈ maˇ hto laˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, teˇ maˬ le le ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ leh nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve, piˇ gaˇ ve, ha k'aˉ ve, awˬ hkiˇ shawˍ gaˇ ve k'oˆ ve hk'awꞈ nawˉ ve aˬ niˉ taˍ raˆ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ k'o, nuˇ loꞈ k'oꞈ ehˉ, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ ve awˬ ha, yawˬ ehˉ ve awˬ ha, meuꞈ keu shiˍ lonˉ ve awˬ ha, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve awˬ ha, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ ha teˇ hpaˍ teˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve pa taw g'a mawˬ ve yoˬ. K'o Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ te leh oˇ ve teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ lo mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve chi ve, chi ve teˇ hpaˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˇ te k'oˆ mehˆ te, ha kaꞈ ha lehꞈ, pyawˬ kaꞈ pyawˬ, k'awꞈ heuˆ kaꞈ heuˆ leh, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha kaꞈ hk'a leh te ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ Christmas ve awˬ hkui chi htaꞈ hk'a leh g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pa taw Christmas tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma ca te paw la ve le, aˬ htoꞈ ma ca la ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh ngaˬ hui geh laˬ ve le. Oˇ ve awˬ lawn chi awˬ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma awˬ pon laˬ taˍ ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma awˬ pon paw la taˍ ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma ca te la taˍ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 12, 13, Maꞈhtehˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, Maꞈhtehˍ htaꞈ kuˬ leh, teˇ geh mui caˇ mui dawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ taˍ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkui k'awꞈ cawˬ piˇ-a. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ, naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve le. Chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ, naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve. Hk'e te yawˇ deˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve, Ngaˬ lehˬ tanˇ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ ca henˇ yuˬ-oˬ. Chi Liꞈ hpu piˍ hk'aw ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ awˬ chawˇ te tuˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ngaˬ paw la ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ paw la ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ loˍ ve chaw geh maˇ laˬ, loˍ ve chaw geh ceh tiˉ laˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ loˍ ve chaw htaꞈ piˇ-a ve mawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ leuˉ hpehꞈ ve yoˬ. Loˍ ve chaw piˇ-a ve mawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ yawˇ awˬ pon a shaꞈ hu tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Liꞈ hpu chi tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve a, liꞈ g'uˇ a baˆ keu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve a te leh k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ k'o, htaꞈ ma k'oˆ le k'o, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ lehˬ ce, paw sha ve chaw geh ceh tiˉ k'ai k'o, chi hpaˇ haˍ g'awˇ chehˇ leh yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ lehˬ paw sha ve chaw geh maˇ heˆ leh, haˍ maˇ heˆ k'o naˬ chehˇ ve chaw geh k'ai htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ chi shaˍ laꞈ g'oˍ tehˬ tehˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve a, shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ a laˇ gaˬ k'o, yawˇ awˬ pon loˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Chaw naˬ, chaw naˬ maˇ cawˬ k'o shaˍ laꞈ g'oˍ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ. K'o chaw naˬ teˇ g'aˇ awˬ pon loˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Chaw naˬ teˇ g'aˇ awˬ pon loˍ jaˇ ve k'o shaˍ laꞈ g'oˍ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon loˍ jaˇ ve a shu le. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon loˍ jaˇ ve chi a shu le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ po paw la ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ biˇ leh pyawˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ hk'e awˬ hk'aw hk'a gaˬ ngaˬ hui gaˬ-e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ tuˬ ve, g'a te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ le. Oˇ ve hk'aw awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 1, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ k'o, a shu yawˇ htaꞈ heˍ ve hk'e G'uiˬsha htaꞈ heˍ paˍ meh piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ngaˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ g'oˍ hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw a shu cawˬ le. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ geh hk'a caˉ yaꞈ la ve chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ hkanˍ yuˬ gaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, hk'aˬ hk'e te caˉ yaꞈ la g'a-o, chaw ceuˬ maˇ shuˍ ve awˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpanˍ leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ aꞈ te leh teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve chaw chi hk'aw laˬ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ yawˇ leh yaˇ miˇ ma ve awˬ yawˇ leh paw daꞈ htaˇ hehꞈ, chaw yaˇ k'oˆ ve chi cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ ve Aˍdanˍ venˇbaˆ cawˬ ve, Eˇvaꞈ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve geh hk'a paw la taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo awˬ e ve g'uˇ tuˬ caˇ te leh shaˉ g'awˬ leh caˇ leh dawˬ leh uiˍ la ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve, ngaˬ maˇ paw la sheˍ kaꞈ ngaˬ e g'oˇ peˬ hk'aw ngaˬ chehˇ a htaˇ kaꞈ ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ caˉ yaꞈ k'aw yaꞈ la ve chaw venˇbaˆ awˬ hk'aw lo caˉ laˬ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo te hpehꞈ laˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ teˇ k'o hkanˍ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ hawˉ hk'aw awˬ moˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ awˬ lawn chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaˇ miˇ haˉ geh paw la ve, hk'aˬ hk'e te leh yaˇ miˇ haˉ awˬ paˍ ve awˬ yawˇ maˇ cawˬ caweh te leh yaˇ miˇ haˉ awˬ yaˇ ca k'awꞈ paw la g'a tuˬ le. G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, vuiˬ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ miˇ leh yawˇ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ naˆ nehˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ yawˇ ve hkui mehˍ cuˇ htaꞈ htawˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ maˇ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heˆ k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ vuiˬ Saˍtanˍ naˆ vuiˬ k'oˆ ve chi, Saˍtanˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ oˉ k'oˍ htaꞈ naˆ nehˆ tuˬ yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ ve le. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ te-oˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e te leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ ca g'aˇ-oˬ. Chi pa taw G'uiˬsha chi yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ geh yaˇ hu la leh paw la tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi maˇ gaˬ sheˍ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yaˇ miˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma geh paw la tuˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ paˇ. Ca taw Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 70 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, nyi loˬ, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ yaˇ hu leh yaˇ paw la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Yoˇsehꞈ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ chi hk'e k'oˆ a ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve chi nawˬ ve maˇ heˆ le, nawˬ yaˇ maˇ heˆ, nawˬ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve. Oˇ k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hk'aw laˬ ve le. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu haꞈ pa taw cawˬ la ve, hawˉ hk'aˆ ve awˬ yawˇ pa taw maˇ heˆ. Chi pa taw yaˇ miˇ ma ve yaˇ k'oˆ ve chaw, Maˍriˆ ve g'oˇ peˬ hk'aw lo k'awˇ ha pa g'a hu leh awˬ paw la ve, Maˍriˆ ve caˇ ve dawˬ ve g'uˇ tu caˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ g'uˇ tu caˇ tawˆ a leh g'uˇ tu caˇ awˬ hk'aw lo caˇ leh uiˍ la ve pa taw, yawˇ chaw yaˇ hk'a biˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ve yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa ve yaˇ maˇ heˆ, Yoˇsehꞈ ve yaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve pa taw leh, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te g'a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ k'o, Christmas chi awˬ hkui maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ k'o, Christmas chi awˬ hkui cawˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a ve pa taw, tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 11 te 32 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve a loˍ te aˉ leh k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ chi yawˇ g'a te ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ cawˬ. Awˬ lawn peuˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ mawˬ la le. Ngaˬ pa geh chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hk'e le le, choˬ kaˬ lo vaꞈ awˬ htaꞈ g'a veh caˇ caˍ caˍ maˇ tuꞈ hkanˍ k'oˆ gaˇ ve, a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ mawˬ la ve, oˇ ngaˬ meh chi hk'e ceh ceh kaꞈ k'ai-oˬ ve law le k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ cheˇ le. Ngaˬ ngaˬ pa geh k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Ngaˬ pa-oˬ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ te yaꞈ jaˇ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ kaꞈ ngaˬ taˇ shawˍ laˇ. Nawˬ ve aˉ hk'aw lo awˬ ceˬ hk'e ceh shawˍ laˇ. G'a hpfuhˇ caˇ paˍ awˬ ceˬ hk'e ceh, awˬ lawn k'o, awˬ ceˬ hk'e ceh g'a te kaꞈ, teˇ hkui yawˇ vaꞈ hawˉ chehˇ ve aꞈ kehˉ yawˇ caˇ daꞈ dawˬ daꞈ chehˇ daꞈ dawˬ daꞈ ve yaˇ paˍ chi ve shiˍ la ve, chi hk'e te dawˇ cheˇ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ pa geh awˬ tehˬ awˬ na k'oꞈ e ve yoˬ. K'oꞈ e leh awˬ pa yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ pa-oˬ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ te yaꞈ jaˇ peuˬ ceh teˇ g'aˇ k'oˆ a sheˍ. Awˬ pa chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o leh aˉ po haˉ yuˬ e laˇ le, laꞈ peˍ kaꞈ haˉ yuˬ e laˇ, hkuiˉ nuˆ kaꞈ ha tcuhˉ piˇ laˇ, yawˬ ehˉ kaꞈ ha tiˆ, ponˬ laˬ htaˇ suh ve ngaˬ yaˇ paˍ mehˉ ve chi k'awꞈ k'awꞈ la-oˬ k'oˆ leh k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ htaꞈ nawˬ ve yaˇ tehꞈ taˇ shawˍ laˇ, awˬ ceˬ hk'e ceh shawˍ laˇ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a yaw a taˇ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ te yaꞈ jaˇ-oˬ, ngaˬ pa-oˬ k'oˆ a ve ceh tiˉ kaꞈ, awˬ pa chi venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Ngaˬ ve awˬ yaˇ tehˬ tehˬ yoˬ k'oˆ ve yinˉ tcuhˉ g'a ve laꞈ peˍ, laꞈ peˍ k'oˆ chi teˇ zeˆ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ ve, aˉ poꞈ lonˉ feuˉ piˇ ve, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ piˇ ve, awˬ yaˇ tehˬ tehˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ shawˍ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve chaw ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ te tuˬ aˉ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ teꞈ chehˇ maˇ g'a k'oˆ sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha hpehˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ shawˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ shiˉ awˬ kan caˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a ve le. Venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve chaw htaꞈ piˇ laˇ ve, piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ le. Maˇ suhˉ jehˬ ve maˇ shiˍ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ paˍ maˇ cawˬ laˇ. Maˇ suh puiˉ ve saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'e, chaw yaˇ k'oˆ chi yaꞈ puiˉ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ taˍ leh, haꞈ daꞈ jaˇ leh teˇ geh chehˇ leh teˇ geh k'oˆ zuhˬ daꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'a gaˬ kaꞈ le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ leh, maˇ na g'a daꞈ leh le, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. Lawˬ hkawˉ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Maˇ g'a k'oˆ sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ, ceˇ cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ maˇ k'oˆ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve tawˇ teˇ hkawˇ chi A yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ maˇ k'oˆ ve ceh ceh tiˉ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve ngaˬ hui geh gaˬ la maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jeˬ a ciˉ ceh tiˉ ponˬ ve chaw leh jeˬ maˇ jaˇ ve hk'aw lo g'a ponˬ ve chaw hk'aw lo hk'aˬ ve ciˉ ha lehˬ tuˬ le. Jeˬ g'a ponˬ maˇ jaˇ ve chaw lehˬ, leuˉ leh g'a ha lehˬ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw lehˬ, leuˉ leh ha lehˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ a ciˉ ceh tiˉ g'a ponˬ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ ha lehˬ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ gaˇ jaˇ laˇ? Ha lehˬ gaˇ jaˇ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon paw la ve k'oˆ chi cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui a, ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, nawˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, yawˇ aꞈ cha ve, chi aꞈ cha ve, oˇ ve aꞈ cha ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cha ve yoˬ tehꞈ chiˇ pfuhˍ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le, venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ-oˬ tehꞈ, nyi ma nehˬ lehˬ ve hk'aw lo hkanˍ yuˬ g'a ve, ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ maˇ daꞈ, shu aꞈ kehˉ maˇ ceuˬ, shu aꞈ kehˉ maˇ leuˉ, shu aꞈ kehˉ maˇ cawˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui k'oˆ daꞈ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ-a nyi, mehˆ hpfuhˇ nyi daꞈ-a nyi, ngaˬ nawˬ aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haˉ k'oˆ daꞈ-a nyi, a k'oˆ daꞈ haˉ lehˬ, ngaˬ nawˬ aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ g'aˇ haˉ k'awꞈ k'oˆ, maˇ heˆ, nawˬ aꞈ kehˉ ngaˬ venˇbaˆ uiˍ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma ha lehˬ k'ai tuˬ ve le. Leuˉ lehˬ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a ve chaw hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve le. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Christmas gaˬ leh ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve, chi pa taw vaꞈ hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ iˉ kaˆ hehˉ poˬ ve kaꞈ mehꞈ g'uˬ teˇ tcuhˍ tcuhˉ tcuhˍ hehˉ ve taˇ te loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ maˇ te ceˇ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hk'a biˇ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw, venˇbaˆ maˇ te-oˬ. Ngaˬ hui maˇ te, ngaˬ hui maˇ te dawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi te laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma chehˇ tcuh le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a paw la leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw g'a zuhꞈ ve, ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la Yeˍsuˆ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ tcuh loˬ, uˉ peunˍ tcuh loˬ. Oˇ hk'e k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ chehˇ k'o, awˬ piˍ maˇ mehˉ k'ai leh, awˬ peuˬ taˆ teˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui venˇbaˆ yoˬ, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ-oˬ ve. Chi pa taw ngaˬ nawˬ aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a biˇ biˇ uˉ peunˍ tcuh g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo 2017 hk'awꞈ poˬ k'ai leh 2018 hk'awꞈ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh k'ai g'a tuˬ awˬ pon co caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ aꞈ piˇ loˬ, chehˇ kuiˬ piˇ loˬ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw paw la ve le k'o, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e-oˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e ve hk'a shuˍ yawˇ k'oˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ ve, chi pa taw maˇ laˬ sheˍ htaˇ yawˇ tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21, 19, 20, oˇ ponˬ laˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ bon maˬ htaˇ kaꞈ law chi k'oˆ-a ve yoˬ. Hk'e te leh nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-o. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh tuˇ tuˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˇ poꞈ cawˬ laˇ k'o, naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ gaˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve ceh tiˉ ngaˬ hui k'a chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ yaꞈ la sheˍ htaˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui awˬ to awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, shu htaꞈ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tcuh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Christmas awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te cawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pon awˬ hk'aw lo ngaˇ ca ve Peˍtruˆ leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ Anˍdrehˍ leh Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ hui awˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ ngaˇ ca leh maˇ g'a. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ haw lawꞈ k'oˍ teˇ hkui ngaˬ leh awˬ bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˇ k'ai leh nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ k'oˆ leh geuꞈ hpehˇ leh ngaˇ hk'a biˇ g'a ve yawˇ geuꞈ tzuhꞈ-e te ve, g'awˬ ve maˇ g'aˇ Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ kuˬ leh Yoˇhanˬ Yaˍkoˆ kaꞈ k'awꞈ la leh haw lawꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ k'aꞈ laˬ hk'e tuˬ keu tuˬ keu k'ai ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Peˍtruˆ anˇ jaˇ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh ha tawˆ k'ai, ngaˬ geh ha tawˆ k'ai. Ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ, ngaˬ geh ha tawˆ k'ai, Peˍtruˆ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ lehˬ chaw ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ-a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ haˉ maˇ ca leh ngaˇ g'a ve kaꞈ tehꞈ-a leh, haw lawꞈ k'oˍ kaꞈ tehꞈ-a leh, lehˬ yawˇ ve geuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ chaw paˇ teˇ hpaˍ geh baˬ leh, Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a teh tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui ve a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, a shu yawˇ ve a shaꞈ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a taˆ sanˍ jaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, uiˍ jaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve. Chi Australia ve Pathway ve Saˍ laꞈ Zawˬ ve bon maˍ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'oˆ a ve, dawˇ cawˇ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yawˇ yaˇ ehˉ htaˇ ce yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ awˬ e chi laꞈ shawˍ vuiˬ laˇ ve ce. Laꞈ shawˍ vuiˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ maˬ uiˍ leh teˇ maˬ i ve, yawˇ maˇ g'a yuˬ sheˍ htaˇ yawˇ ve awˬ nyi paˍ chi laꞈ shawˍ lonˉ chi hui teˇ maˬ yuˬ k'ai laˇ ve pa taw leh, yawˇ nyi ma hk'aw maˇ ceˬ naˆ, maˇ ceˬ naˆ, nyi ma hk'aw maˇ sha leh awˬ hk'aw leh chi nuˬ mvuhˇ nuˬ te a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ e chi na laˇ ve ce. Yaˇ paˍ aˬ htoꞈ ma te nawˬ maˇ dawˇ cawˇ te chehˇ ve le. Nawˬ leh laꞈ shawˍ chi htaꞈ awˉ lawˉ peu g'a yuˬ puiˉ ve hk'e k'o, nawˬ hk'aˬ ve a yuˬ a te ve le k'oˆ na ve ce. Yawˇ kaꞈ uiˍ lonˉ teˇ maˬ awˬ nyi paˍ yuˬ k'ai leh yaꞈ taw ve pa taw, ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ awˬ chi hk'e ve teˇ maˬ yuˬ ve ce yoˬ hk'e k'oˆ ve piˇ a ve ce. Oˇ htaˇ awˬ e htoꞈ ma k'o, nawˬ chi teˇ hkui chi hk'e ve g'a ve yoˬ leh aˬ htoꞈ ma te mvuhˇ chi mvuhˇ nuˬ te chehˇ le k'o, oˇ gaˇ ve chaw yaˇ k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon k'oˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a ve i jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suhˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ g'a ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. G'a ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ, piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. G'a ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve chi a shu le, yaˇ ehˉ yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ laꞈ shawˍ g'a ve k'oˆ laˇ k'o ha lehˬ jaˇ ve laꞈ shawˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ gaˬ la k'o laꞈ shawˍ g'a ve k'oˆ ve chi tcuhˉ tcuhˉ maˇ ha lehˬ-oˬ. Laꞈ shawˍ g'a piˇ ve yawˇ kaꞈ g'a piˇ ve yawˇ kaꞈ g'a piˇ ve yawˇ kaꞈ, a shu kaꞈ laꞈ shawˍ g'a te piˇ a k'o a lo piˍ tiˉ k'oˆ ve chi ca k'oˆ leh maˇ peuˬ, ha lehˬ jaˇ ve chaw mawˇ hpehꞈ laˇ-oˬ law. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi heuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ chehˇ ceh ceh, ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ chaw mawˇ hpehꞈ la ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, g'a ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ, chiˇ aꞈ ve leh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a ve aꞈ kehˉ g'a piˇ ve htaꞈ ha lehˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. G'a pfuhˇ toˇ chi hui g'a pfuhˇ toˇ ve aꞈ kehˉ chi ma ma shu aꞈ g'a piˇ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ha lehˬ a k'a g'a k'ai ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˆ k'ai-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh teˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve, ngaˬ hui geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve, ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui geh Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha chehˇ-a ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ g'a tuˬ awˬ pon tiˉ maˇ dawˇ nyi leh piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui teˇ geh coˇ caˇ veuˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Christmas k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hkiˇ shawˍ ve leh laiˉ ceuˬ ve teˇ hpaˍ leh pawehˇ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve k'oˆ chaw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ pon paw la ve pa taw, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh ha lehˬ jaˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ ngaˬ hui geh chehˇ-oˬ ve pa taw, shu htaꞈ g'a te piˇ ve htaꞈ ha lehˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'awꞈ 2017 hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi lehˬ, 2018 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, ca dawˇ leuˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ leh, g'uˇ suhˍ lo hkui piˍ ciˍ k'ai g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui ve nyi ma leh ngaˬ hui ve co ha awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ piˇ-a veuˬ. Nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ to pui awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi g'a ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, piˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ pa taw, piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi hk'e te tuˬ laˬ ve hk'e le, chi hk'e kaꞈ te tanˇ la peuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve yoˬ. Maˇ yaꞈ la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, nyi ma yeˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ teˇ geh coˇ caˇ k'ai veuˬ.